Oh! Ayun. Shan, bad. Share kayo. Hiram. Uy. Yung isang upuan doon ni Alan. Tunog eh. Abi. Lagot si Shan. Oh. Pahiram mo na si Kuya Naynay. Daraw lang. Mamaya pag-uwi ni Shanshan, babalaw na. Eri, maganda oh. Malaki. Oh. Sa kanya pa rin. Ayun, Kuya. Ayun, ay, ganda pala ni Rio. Yan, basang-basa ng pawis ni Rio. Eri din eh. Yun, yay. Kanina nag-uusap eh. Sarap ibig. Sige sa sila, yay. Doon ka ikasa sahig. Doon. Oo. Baka mahulog dyan. Sagot naman isa. Doon ka upo. Saan mo dadalhin?